Ya Allah ya Marhaba ya Tuhan Kasih duduk Pak, juragan saya. Bu, Bapak duduk. Pak Rudi duduk. Ibu duduk Bu. Jauh masalahnya biasanya. Jauh Bu ini. Ini ada apa ini? Gombrang-gambreng berisik aja lu di mari. Hah? Emang lu nggak tahu kalau di mari nih juragan gua Bang Udin lagi ada acara. Siapa Bang? Juragan gua. Bang Udin. Tak kelihatan. Kata dia. Waduh. Bang, emang abang tadi bilang yang namanya juragan abang. Waduh. Kalau Bang Rudi beserta keluarganya mau datang kemari. Mau datang kemari. Iya. Rumah kedoman, rumah gelandang, pangeran kawat, tiangnya besi. Ini abang sama rombongan dari mana mau kemana, lewat kampung mari, kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung sini kudu permisi. Lah, aduh, lu kira itu kosong itu orang aja. Abang Rudi makan prasmanan di tempat kondangan, makannya di atas kursi. Kalau Bang Rudi bersama rombongan, mohon maaf lupa ngucapin kata permisi. Sebelumnya saya ucapin Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang. Oh, Mas Oti. Bang, kata Bang Rudi, orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Bang Rudi bersama rombongan datang dengan segala hormat, malah Bang terima dengan senang hati. Waduh, makanya Bang Rudi datang kemari sama rombongan udah ada niatan. Udah ada niatan Bang. Habis ini. Kalau begitu Bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau emang lu pengen datang kemari, gua pengen tahu Bang apa maksud dan tujuannya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Rudi sama orang tuanya datang kemari. Gua jelas Bang, gua belum dikasih tahu Bang. Bang Rudi datang kemari mau nyari kontrakan apa bagaimana ini? Ya, kasih tahu. Iya, kasih tahu. Makanya mau dikasih tahu. Biar dia tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Maksudnya Bang? Kalau bukan antara tubuh indah yang di dalam, Bang Rudi jauh-jauh apa datang kemari? Ada siapa? Oh indah. Oh indah. Iya. Waduh. Oh indah. Nah, Emang oh indah yang mana Bang? Di lemari oh indah ada tiga Bang. ada tiga. Iya. Iya. Yang pertama ada di belakang Bapak lagi cuci piring. Namanya Oh Indah. Yang kedua di depan ada orang tukang nasi uduk. Aduh. Oh Indah namanya. Iya. Iya. Ini yang ketiga kali mening. Nah, kalau yang ketiga Bang nih anak juragan gua Bang. Siapa? Neng Indah anak Bang Udin. Rudi yang mana? Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Nah, Yang ketiga anaknya siapa? Bapak Rudi. Hah? Maya tahu? nah. Siapa? Ibu Salma. Oh. Kagak salah Bang Rudi datang hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Rudi datang kemari, tapi sayang Bang Neng Indah udah ada yang punya. Oh iya, udah ada yang punya Bang Rudi. Waduh. Bang Rudi datang jauh-jauh dari mana Bang Rudi? Ah, Dari Palembang, Bang. Wah. Udah nyampe ke sini suruh pulang lagi. Wah. Waduh, pantangan dong. Waduh, mendingan pulang dah. Oke nih. Suruh pulang? Iya. Jauh Bang perjalanan. Wah. Waduh, Bang. Naik apa? Iya. Buset. Bang, kata Bang Rudi tiup-tiup kuburan Cina, kuburan Islam, biar Bang Rudi yang kali. Ayo. Biar dia yang punya dan punya tetap punya. jadi. Wah, bakal jadi Jakarta. Sembarangan dia. Ini kalau jalan-jalan ke Senayan, hati-hati jalannya licin. Waduh, dari mana nih hanya kamu nih kagak kesampean belum dinikmatin baru nangis. Wah. Pilihannya cuma dua ini. Pilih mati atau batalin. Aduh, jangan sembarangan dong. Iya. Kalau dia mau nikah, kita mati. Buset. Waktu lu kalau mau ambil perawat kan bisa jangan sembarangan. Tapi udah pakai sengaja, udah mah. Tapi pempek udah kita siapin. Waduh, pempek ya. Iya. Ini orang pagi udah orang basah masak nasi udah jadi bubur. Aduh. Dia gimana selakar pun Bang Budi nggak bakal. Waduh, kalau kamu mundur ke Iya, tetap mau maju ke depan. Bersikeras lu. Bersikeras mau masuk. Waduh. Hah? Yang jago mati ditusuk dalam kuali udah masaknya. Waduh. Nih, gua punya jago kata ngizinin lu masuk sebelum nungguin dulu persyaratannya. Bang, masalah syarat abang nggak usah takut. Nah. Bang Rudi udah siapin tuh semomongan. Waduh, dari siapin dia. Udah. Ada apa aja itu? Banyak. Roti biawak. Wah, roti biawak. Buaya. Buaya. Biawak. Roti buaya. Iya. Si Marcel ada. Oh, buset, Marcel. Iya, ada. Wah, iya. Pempek ada pempek. Pempek. Ah, tenang aja, itu mah khas Palembang, Bang. Bang, ke sana mau begini aja, Bang, ke Tanah Abang beli rumah jangan lupa sambal kecapnya. Nah, lo. Kalau emang itu mau sebutin apa persyaratannya? Oh, lu pengen tahu apa saja? Pengen tahu. Buset, udah lu dari tanggal. Buset, pasang putih lu terang-terang nih, lu ada dulu nih, gua punya jago satu persatu. Wah, gila. Terus lu makan berapa? Gue kan. Nah, iya. Buset. Nah. Ini saya aja dulu. Pulang aja, Bang. Berapa jago? Waduh. Iya, orang Palembang. Wah, mana jago lu? Waduh, bakal dijamahin dari Bang. Buset. Jangan foto mulu, muka pada tipis. Bang, Nah, kutilang terbang ke awan. Terbang ke awan susah ditangkap. Nah. Ini kemarin lantaran perawan, emang di kampung lu nggak ada yang cakep. Emang di Palembang? Oh, saya dengar ya. Di Palembang bukan nggak ada yang cakep, Pak. Nenek-nenek pakai lagi juga cakep. Kata Bang Rudi begini, burung-burung jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Burung saudara perawan banyak, Bang, di Palembang yang cakep. Cuma Bang Ida yang udah nyangkut di hati. Wah, iya. Iya. Oh, Ida yang udah nyangkut di hatinya Bang Rudi. Iya, Bang. Wah, udah dah. Bagaimana? Ngomong dah. Udah masuk ini. Udah masuk. Buset, sembarangan lu masuk aja lu. Dulu. Buset, lu bakal lain dulu. Lain. Bang, sekarang mau begini aja. Oleh-oleh dari Tangkuban Perahu Tanah Abang toko pakaian. Ini mau tahu nih, jago Poina punya kemampuan. Aduh, ini. Jauh suaranya dalam. Memang dalam susahnya tahu kemaluan gua. Ya. Kemampuan. Lo kalau kemaluan dikeluarin orang pada bubar. Kemampuan. Mana jago lu? Wah, genangin, Bang. Ini berantem genangin. Hah, buset, ini tuh jago lu. Jagoan Bang Rudi. Barangan lu. Kalau ngomong tetangga. Bang sih. Parah. Buset. Bang, tungtung alang-alang. Alang-alang makanan kuda. Eh bang, mending lu pulang daripada tetap ini lu jadi janda. Ya anak dari kemarin mantunya begitu mulu. Ya jangan begini, Bang. Marah-marah bini gua jadi janda lu ya bakal berantem nih. Oh, kalau dia mati bininya buat lu. Iya. Kasihan, Bang. Rawatin tuh anak gua 3. Laki lu. Cucu 5. Rawatin tuh. Iya. Masih doain aja sama nenek. Gampang kalau ngomong kayu ukiran. Bukan kahar udah gila. Lu kalau ngomong jangan pakai sindiran. Nih gelambahan bakal gua suruh. Iya, Jakarta, Wah. Bang. Buset. Gampang keromong kayu ukiran. Bantu gua. Dulu. Gua bang lindung, gua pancingin. Waduh, lu kalau ngomong udah ada ukuran, Bang. Ntar lubang hidung lu gua kencingin. Lubang hidung kencing. Lubang gua. Gimana lu? Sono gaduh sini gaduh. Ah. Tentang-tentang kayak cermen. Nah. Ini jago bakalan ngadu. Boleh tonton rame-rame. Wadah. Musrik. Ini aja jangan sampai malu. Jadi tuan rumah, kalau berantem masih beda ya di sawah. Dari tahun ini. Beralis dari majikan gua, juragan gua. Dari juragan gua. Oh, ini juragan gua. Juragan saya lagi hamil. Kita kelar. Tenang aja. Bang Rudi tadi ada ke rumah Anto. Berapa duit? Lu tenang aja Bang Rudi. Itu dari juragan lu. Iya. Juragan kita belum. Lagi dulu. Ayo lu bener. Lu tenang Bang Rudi, lemparin aja. Kemarin juragan baik. Udah mulai masuk. Sembarangan masih ada gua berdua. Masih ada apa? Sembarangan aja. Bro, jagoan jagoan. Ini pek. Ini juragan kita mana? Ini mbak ini kalau nggak dapet pakai ini. Nah, Gua juga itu. juragan saya. Iya. Iya. Ini pisahin. Ini ketuker. Kalau sama duit sama-sama. Iya. Jangan begitu. Bang duit. Pisahin. Namanya apa? Oh, awal. Kalau ditabok depan. Tabok. Berapa? Tuh, 2.000. Tabok lagi. Iya. Lalu. Ini gara-gara sadar gua ditabokin mulu. Kita iya. Nggak ditabok, Pak. Iya. Gua mah ditabokin mulu. Orang ngikap muka gua babak belur. Bener. Kita. Sembarangan pantang bagi gua. Karena gua pertahankan juragan gua, siapapun yang masuk nggak bakal gua kasar. Ya bikin gua sewot. Masih balikan gua mau duduk di persalinan. Sembarangan aja. Pencuriga, ada keliningannya. Ser, kilok senyawa 3.000 nanggung apa? Udah ngomong gila. Orang juragan rumah biru-biru lu pada lupa. Oh, pas baru ketangkap. Preman-preman. Yang pegang kalau bilang lu aja basah. Kalau disebutnya lepek, wah, kayak Bakahuni. Di laut. Lepek. Ayo. Oh, pas baru. Nggak bisa. Lu masih bertahan. Lah iya. Pantang lu menjatuhkan gua, siapa lu punya nama? Ini hari gua pakai jangan nama-namaan. Waduh. Minggir. Wah. Buset, biar gua dicolek. Oh, mas bisa tahu lagi urutan. Anak ini colekan. Mau kesal. Janganlah. Ya. Gua kira mau buset apa coba potong. Buset. Botak. Buset. Gua jangan nyolek. Kalau gua botak. Pasti gua dicolek juga dari penjara. Ya bagus lu ngamatin dia lu. Itu ubannya Pak, kebanyakan pikiran itu. Jangan ngomong uban. Gua ngomong gua. Woi. Itu wik taruh dulu. Asli, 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 asli. Belah tadi ya masuk. Orang wik bawahnya hitam dia mah putih. Wah ini mahal. Hah? Wah itu mahal. Udah mundur. Wah pantat. Juragan gua mau duduk di dalam. Oh lu mau duduk di dalam, Iya. duduk di mana? Duduk di bangku. Wah bangku gua tatap. Nah, wah, bangkunya gua cacah. Duduk di karpet. Wah baca gua tikerin gua dulu. Wah, karpet gua dulu. Persalinan. Gua persalinan di rumah sakit. Wah, salinan di rumah sakit. Itu yang tempat pengantin. Pelaminan. Buset. Duduk di pelaminan. Oh pelaminan. Waduh. Siapa lu punya nama? Si Lolo. Waduh. Orang si Kentang. Nah, balok dari Palembang. Orang si Kentang namanya. Bentar. Dia siapa? Wah ini si Bonen. Oh si Bonen. Oh ya kalau malam bobonya sambil nenek. Buset. Kentang. Ya. Mundur. Mundur. Gua tetap Bang kata Bang Rudi kalau udah maju pantang buat mundur ke belakang. Iya. Kentang. Jauh-jauh. Pegang kiri, pegang pisang, jangan pegang pikulan. Nah. Jangan banyak cerita. Buktiin sama kita pukul. Wah, hati-hati. Oh, ya. Oh. Tenang Bang Rudi. Wah. Iya, masih ada. Oh. Injek doang. Oh, udah sampai bocah injek lencak. Kalau aku lagi ntar ya. Tuh. Biarin juragan kita biar satu juga namanya gedean. Wah, gedean. Ya. Lu Ya. mau. Was, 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 was. Lu mati gua kecopot. Latenin aja yang coklat juga. Hah? Kucing-kucing kalau udah sekarang mah. Iya. Apa ngomong bener lewe. Ayo ngadu terus. Kalau belum dapat 2 juta jangan berhenti. Sampai kurus. Sampai kurus. Iya, nggak jangan berhenti. Lu jangan ditekan. Wes, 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 wes. wes. Oh, ya. Rudi kolak bang. Hari. Lu yang ada muda, gua nggak pantas lawan golok. Abang berani ngomong-ngomong. Tanya dia sambungan lihat darah. Saya takut. Lihat darah saya mah. Gimana? Terusin. Gua terusin. Jauh-jauh. Udah datang Sebab kemana kalau mundur? udah tolak ada asuransi. Nggak ada asuransi. Wah, iya. Ah! Buset, buset. Golok. Banyak banget. Buset. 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 Bisa aja. Iya. Ibunya pinteran, yakin. Ah! Aduh, jasa di rumahnya. Apa? Belum tadi gua ada yang lemparin. Aduh! Wah! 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 Wes, awas. Terus. Waduh, wah. Tenang. Kalau udah tua mati nggak ada yang nangisin. Ada nggak ada yang nangisin. Gimana? Lu kalah, lu jadi kalah gitu, Bang. Sehat teh. Maju. Bagas. Apa? Lah gua Reman. Yes. Si tukang kromong. Pergi ke pondok kasus. Pelan-pelan yang berada kuda. Wah, ini. Kalau ngomong terus. Yes. Kalau ngomong terus bikin mampus nanti kita jangan jadi. Ya. Ngomong aja terus, bakal nambah. Gue yakin. Sebab gua buat si Sarip. Buset. Mau bini gua. Buat si Sarip dah mesen. Tuh, bini gua jangan begitu. Dari Omar bersyukur. Dari. Kalau gua kopi dari dalam ke keluar pada tumpah. Ayo. Ayo, tenang. Berpetangan. Kagak bisa. Wah. Kalau begini caranya nggak kawin-kawin. Bener. Yang muda. Gua cuma satu pesan gua. Apa? Andai kata gua mati tanah di tanah. Tanah siapa? Orang. Hei, wah, udah lu. Wah, pantang sebagai si bakar mundur. Wah, sebab lu gua ada yang kalah. Oh, lu ada yang kalah? Belum. Hari-hari tunjukin. Gua ya. Sampai kalah. Gua ya. Wah. Ya, buat keluarga besar dari Palembang, ini adalah palang pintu kesenian tradisional Betawi, ya, yang disebut palang pintu. Wes, Siapin duit pesenan. Wah, lu mau kenapa? Semangat wayang-wayang ini, Mas. Waduh. Lah. Iya. Udah Bang masuk. Bang. Waduh. Masuk. Bisa, Bu. Buset. Wah, Lu belum nyadu. Buset. Bang, baju hitam, celana hitam, naruh kopi dalam teko. Nah. Jauh-jauh kita disuruh suruh berantem, Nah. kita yang saweran babi rokok. Wah. Apa kemarin ini mah aku memperebut saweran aja kok mah. Lah mengapa? Jangan saweran mulu. Mengapa? Ngadu. Setan. Weh. Aku bingung. Ayo. Satu. Kenapa? Lu juragan balik rokok. Barang enak kopi. Ayo. Aku orang bawa bungkusan. Ah. Ayo. Buset. Waduh. Udah, bini lu masih mudaan, matanya lu mati. Udah bini lu gua yang lancongin. Udah. Kawin lagi. Woi. Apa? Emang kagak tahu. Kan dia kena anaknya dia. Tuh, juragan gua mah 2000 juga lancar. Dari kemarinnya mah Ayo Bang Denny, maju Bang Denny. Bang Denny. Sama rambutnya. Ayo ini merah. Iya. Lihat aja Nana. Sedih, lihat aja. Nah, Oh, udah tadi itu ya. Buset. Kan gak bisa juga apa? Buset. Berani. Maju Bang Denny. Bang Denny. Sama rambutnya. Ayo ini merah. Iya. Lihat aja Nana. Sedih, lihat aja. Sedih. Nah, Oh, udah tadi itu ya. Buset. Kan gak bisa juga apa? Biarin. Rambut juga yang penting merada gedean. Kali ini lu lihat aja gitu. Untung lu ngeliat. Kalau kagak mah diinjak kemana hancur. Tenang, nggak mau kalah juragan kita Japan. Tadi gua ngeliat yang dalam baju batang. Juragan lu merah. Kenapa kalau taruh aja? Takut lu. Lu berani? Habisin. Habisin. Pokoknya kalau belum dapet 2 juta jangan berhenti. Mana main golok gua setan. Apa lo? Tanggung itu 200 lagi. Mana lagi? Mana rokok gua super dikasih coklat? Mana isipan dia lagi? Apa? Dapat lagi ya? Ini anak kalau jatuh injek-injek. Enggak, ayo. Gue injek-injek kalau jatuh anak. Makin gua nih. Ya baper. Gua bayarin gocap lu enak bego. Banting-bantingin. Apa? Bego mau gocap namanya apa? Duit. Sama. Iya sama duit. Gua biar tahu, kurangan gua biar tahu. Bayaran gua di sini gocap. Lu tetap tambahan. Bang, jangan aku udah jatuh. Iya. Iya. Enak aja. Apa bang yang orang tuanya udah masuk? Waduh, cukup dah bang, saya tak salah nih. Bang Rudi mau jawaban dari Palembang ya. Cuma bang ada pesan dari juragan gua Bang Udin. Bagaimana? Gua mangga bukan sembarang mangga, gua hanya satu tolong dikit. Bang Udin mangga bukan sembarang mangga nih. Aku yang begini yang diharapkan. Untung juga iya bang. Iya. Kata Bang Rudi orang tuanya pisang batu, pisang lempenen, kadang-kadang si kacang tanah. Punya anak perawan satu banyak yang ngebayang kalau emang jodoh Bang Rudi mah nggak bakal apa. Iya lah. Iya. Nggak masalah kalau masih ada. Gua punya pantun buat pengantin. Bang besok hari Senin, besoknya hari Selasa. Hari ini jadi pengantin, besok malam baru berakhir. Iya. Gua punya pantun buat tuan rumah. Lagi tentang pakai sepotong, kelapa parut buat tetelan. Penguatan besok udah kena datang, turun dari kopi, ada tenggelam. Kenapa udah disiapin bang? Kopi saya emang ada. Ya silakan masuk bang. Bang Rudi, waalaikumsalam. Ya bang. Kepada saudara dipersilakan untuk memberikan salam hormat kepada kedua orang tua. Boleh mencium tangan ayah ibu, Kak Arudi. Meminta restu kepada ayahanda. Kepada ayahanda tercinta, memohon doa restu mudah-mudahan acara pada pagi hari ini tentunya diberkati dan diridhoi Allah.